วัสดีครับ ท่านที่สนใจในธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล ครั้งนี้ก็ขอเชิญท่านมาชมการหัดอัญเชิญเหล็กไหลของบุคคลสี่ท่าน ที่หลวงพ่อสมพรเลือกที่จะให้สืบทอดวิชานี้ต่อไป ตามที่หลวงพ่อสมพรได้บอกจุดประสงค์เบื้องต้นในการลงมาสุราษฎร์ธานีครั้งนี้ ก็คือการพาลูกศิษย์ทั้งสี่ท่านมาฝากตัวเรียนวิชากับอาจารย์ลำยูน คำนาค และเมื่ออาจารย์ลำยูน คำนาคทำพิธีรับทั้งสี่ท่านเป็นลูกศิษย์เรียบร้อยแล้ว หลวงพ่อสมพรก็ได้พาลูกศิษย์ทั้งสี่ท่านมาหัดอัญเชิญเหล็กไหลที่ถ้ำเขากุล เหตุผลในการเลือกถ้ำแห่งนี้ เพราะว่าเป็นถ้ำเดียวกับที่อาจารย์ลำยูน คำนาค ได้ประกาศรับหลวงพ่อสมพรเป็นลูกศิษย์ในการสืบทอดวิชาอัญเชิญเหล็กไหล และก็ได้ให้หลวงพ่อสมพรหัดอัญเชิญเหล็กไหลที่ถ้ำนี้เป็นครั้งแรก และนอกจากนี้แล้ว สภาพแวดล้อมอื่นๆ ก็เหมาะสมสำหรับที่จะมาอัญเชิญเหล็กไหลในถ้ำนี้ อย่างเช่น สามารถเดินทางมาได้สะดวก ไม่ต้องปีนเขา ถ้ำมีขนาดพอเหมาะ และจุดที่เหล็กไหลยืดย้อยลงมานั้น ผู้ที่อัญเชิญก็สามารถมองเห็นได้โดยง่าย ก็ถือว่าเป็นถ้ำที่เหมาะสมด้วยประการทั้งปวง ลูกศิษย์ทั้งสี่ท่านที่มาหัดอัญเชิญเหล็กไหลนั้น ล้วนแต่เป็นผู้ที่มีความรู้ เป็นด็อกเตอร์ เป็นหมอ ซึ่งท่านเหล่านี้ก็จะเป็นประจักษ์พยานได้ดีว่า สิ่งเหล่านี้นั้นล้วนเป็นเหตุเป็นผล ซึ่งคนที่มีความรู้โดยทั่วไป สามารถเข้าใจได้ดี และยังสามารถนำไปถ่ายทอดบอกต่อได้เป็นอย่างดี ส่วนประสบการณ์ที่จะได้รับในการอัญเชิญเหล็กไหลนั้น จะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามกันนะครับ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกฮือขึ้นมาด้วยนามปะทะ ดิน น้ำ ลม ไฟ ข้าพเจ้าขอบอกกล่าวแก่ญาณบารมีทั้งหลาย ของเหล่าเทพยดาก็ดี ปู่ฤาษีก็ดี สัพพวิญญาณน้อยใหญ่ก็ดี ณ ถ้ำเขาอ่ำแห่งนี้ อาตมาพระสมพร สมวโร วันนี้มาขอฝากลูกศิษย์ผู้ที่สืบทอดเจตนาทางจิตฤทธิ์อภิญญา เพื่ออัญเชิญธาตุศักดิ์สิทธิ์ให้ปรากฏขึ้น ขอญาณบารมีของเหล่าเทพยดาทั้งหลาย จงแผ่เมตตาเทวบารมีรับเขาเป็นลูกศิษย์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทอญ Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne. ข้าพเจ้าขอไหว้ซึ่งพระพุทธคุณัง Dhammaṃ vanditvā ข้าพเจ้าขอไหว้ซึ่งพระธรรมคุณัง Saṅghaṃ vanditvā ข้าพเจ้าขอไหว้ซึ่งพระสังฆคุณัง อนึ่ง ข้าพเจ้าขออาราธนาคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรมเจ้า คุณพระสังฆเจ้า อีกทั้งคุณบิดามารดา คุณอุปัชฌาย์ ครูอาจารย์ Itipi so bhagavā arahaṃ vata so bhagavā. Itipi so bhagavā sammāsambuddho vata so bhagavā. Itipi so bhagavā vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā. Itipi so bhagavā sugato vata so bhagavā. Itipi so bhagavā. ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระพรหมทุกชั้นฟ้า เจ้าที่เทวดา รุกขเทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย พระแม่ธรณี มหาราช มหาชัย เจ้าถ้ำ เจ้าป่า เจ้าเขา เจ้าห้วย เจ้าหนอง เจ้าคลอง เจ้าบึง เจ้าแร่ทุกชนิด ทุกสถานที่ โคนานะ พร้อมด้วยพญาสมิงเหล็ก ท่านที่เห็นตัวก็ดี ไม่เห็นตัวก็ดี ภูตผีปีศาจสัมภเวสี ภูตสัตว์วิญญาณสัตว์อยู่ในภพอยู่ในครรภ์ แสวงหาที่เกิด ทั้งสัตว์ที่หายใจอยู่ก็ดี ยังมีลมปราณอยู่ก็ดี หาลมปราณไม่ได้ก็ดี พวกกายหยาบก็ดี กายละเอียดก็ดี ตัวสั้นก็ดี ตัวยาวก็ดี มีขาก็ดี ไม่มีขาก็ดี สองขาก็ดี สี่ขาก็ดี ขอเชิญมารับเครื่องเซ่นสังเวยด้วยกัน ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอริสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกฮือขึ้นมา ด้วยนะมะพะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีของเหล็กไหลให้ยืดย้อยลงมา และสำเร็จองค์ลงในผ้าขาว ณ บัดนี้ ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกฮือขึ้นมาด้วยนะมะพะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล็กไหลให้ยืดย้อยลงมายาวๆ ให้เห็นโดยทั่วถึงกัน และสำเร็จองค์ลงบนผ้าขาวด้วยเทอญ ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวให้ลุกฮือขึ้นมาด้วยนะมะพะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญบารมีพญาเหล็กไหล ให้ยืดย้อยลงมาช้าๆ ยืดย้อยลงมาช้าๆ และสำเร็จองค์เป็นบรมครูปู่ฤาษี สำเร็จองค์เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลเจิด สำเร็จองค์เป็นรูปลักษณ์หลวงพ่อสมพร สมวโร ลงในผ้าขาว ณ บัดนี้ด้วยเทอญ ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกฮือขึ้นมาด้วยนะมะพะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญเหล็กไหลให้ยืดย้อย และสำเร็จองค์ลงมาสู่ผ้าขาว ณ บัดนี้ด้วยเทอญ Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ, brahmasāvaṃ mahābrahmasāvaṃ, cakkavaṭṭisāvaṃ mahācakkavaṭṭisāvaṃ, devāsāvaṃ mahādevāsāvaṃ, isisāvaṃ mahāisisāvaṃ, munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ, sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ, buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ. sāvaṃ sabbasiddhivijjādharaṇaṃ sāvaṃ. ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอาสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกขึ้นมาด้วยนะมะปะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญญาณบารมีของเหล็กไหลทั้งหลายให้หยิบย้อยลงมาและสำเร็จองค์ลงในผ้าขาว ณ บัดนี้ ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอาสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกขึ้นมาด้วยนะมะปะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญญาณบารมีของเหล็กไหลให้หยิบย้อยลงมา และสำเร็จองค์ลงในผ้าขาว ณ บัดนี้ ทางเดินสู่สรวงสวรรค์ของพระอาสุริยะเจ้า ข้าพเจ้าขอเรียกกระดูก เรียกเอ็น เรียกน้ำ เรียกเนื้อ เรียกเส้น เรียกสาย เรียกอักขระทุกตัวลุกขึ้นมา ด้วยนะมะปะทะดินน้ำลมไฟ ข้าพเจ้าขออัญเชิญญาณบารมีของเหล็กไหลทั้งหลายให้ยืดย้อยลงมา และสำเร็จองค์ลงในผ้าขาว ณ บัดนี้ Indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ Brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavattī sāvaṃ mahācakkavattī sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ munī sāvaṃ mahāmunī sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharaṇaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavattī sāvaṃ mahācakkavattī sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ munī sāvaṃ mahāmunī sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharaṇaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavattī sāvaṃ mahācakkavattī sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ munī sāvaṃ mahāmunī sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharaṇaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavattī sāvaṃ mahācakkavattī sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ munī sāvaṃ mahāmunī sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharaṇaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavattī sāvaṃ mahācakkavattī sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ munī sāvaṃ mahāmunī sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharaṇaṃ sāvaṃ sabbalokāiriyānaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavattī sāvaṃ mahācakkavattī sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ Isīsāvaṃ mahaisīsāvaṃ munisāvaṃ mahamunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahasappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃsāvaṃ sabbalokā-iriyānaṃsāvaṃ. Indasāvaṃ mahaindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahacakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahadevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahaisīsāvaṃ munisāvaṃ mahamunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahasappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃsāvaṃ sabbalokā-iriyānaṃsāvaṃ. Indasāvaṃ mahaindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahacakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahadevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahaisīsāvaṃ munisāvaṃ mahamunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahasappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃsāvaṃ sabbalokā-iriyānaṃsāvaṃ. Indasāvaṃ mahaindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahacakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahadevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahaisīsāvaṃ munisāvaṃ mahamunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahasappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃsāvaṃ sabbalokā-iriyānaṃsāvaṃ. Indasāvaṃ mahaindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahacakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahadevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahaisīsāvaṃ munisāvaṃ mahamunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahasappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahanta Indasāvaṃ mahaindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahacakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahadevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahaisīsāvaṃ munisāvaṃ mahamunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahasappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃsāvaṃ sabbalokā-iriyānaṃsāvaṃ. Indasāvaṃ mahaindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahacakkavattisāvaṃ devāsāvaṃ mahadevāsāvaṃ isīsāvaṃ mahaisīsāvaṃ munisāvaṃ mahamunisāvaṃ sappurisasāvaṃ Mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabhrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devasāvaṃ mahādevasāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabhrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devasāvaṃ mahādevasāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabhrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devasāvaṃ mahādevasāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ. Indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabhrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devasāvaṃ mahādevasāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabhrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devasāvaṃ mahādevasāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabhrahmasāvaṃ cakkavattisāvaṃ mahācakkavattisāvaṃ devasāvaṃ mahādevasāvaṃ isisāvaṃ mahāisisāvaṃ munisāvaṃ mahāmunisāvaṃ sappurisasāvaṃ mahāsappurisasāvaṃ buddhasāvaṃ paccekabuddhasāvaṃ arahantasāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indasāvaṃ mahāindasāvaṃ brahmasāvaṃ mahabhrahmasāvaṃ Sāvaṃ cakkavatti sāvaṃ mahācakkavatti sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ muni sāvaṃ mahāmuni sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavatti sāvaṃ mahācakkavatti sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ muni sāvaṃ mahāmuni sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavatti sāvaṃ mahācakkavatti sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ muni sāvaṃ mahāmuni sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ indā sāvaṃ mahāindā sāvaṃ brahmā sāvaṃ mahābrahmā sāvaṃ cakkavatti sāvaṃ mahācakkavatti sāvaṃ devā sāvaṃ mahādevā sāvaṃ isī sāvaṃ mahāisī sāvaṃ muni sāvaṃ mahāmuni sāvaṃ sappurisa sāvaṃ mahāsappurisa sāvaṃ buddha sāvaṃ paccekabuddha sāvaṃ arahanta sāvaṃ sabbasiddhivijjādharānaṃ sāvaṃ sabbalokāriyaṇaṃ sāvaṃ. ภาพที่เห็นนี้ก็คือเหล็กไหลชนิดต่างๆ ที่แต่ละท่านอัญเชิญมาได้ มีความแตกต่างกันบ้าง เป็นที่น่าสังเกตว่าบทสวดเดียวกัน สถานที่เดียวกัน แต่ว่าต่างบุคคลกัน ก็ได้เหล็กไหลไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับพื้นฐานภูมิธรรมของแต่ละคน ว่าจะเหมาะสมกับเหล็กไหลชนิดไหน ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็แล้วแต่เทพเทวดาจะจัดสรรมาให้ ไม่มีคนเนี่ย การอัญเชิญครั้งนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ ติดตามกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ